Ukubalisa kumntu wonke ungaphakathi ngenxa yexesha bobawo. Ivela le ndawo ndinuka ngubawo ngoku. Uthi namhlanje ndaxa nawe eparadesi. Yingxaki into yamalanga ba. Amalanga ayomamenene. Amalanga akatshintshi. Umvulo izahlala ingumvulo. Yena kabekanyililanga uYesu. Ubeka namhlanje. Uthi ngabana weparadesi kabawo. Babahlangekayo yingxaki uba nomntu. Bakhona abantu abasengxakini ufumanisa unethemba likangoku. Bakhona abantu abanethemba lanamhlanje. Kakafane nale ndoda yayinengxaki yayo yanamhlanje. Yayileqwa ziingonyama le ndoda. Kwenzeka imimangaliso ukuba mayitshone nje engqineni. Wenzeka ukuthi yathandaza umthandazo omncinci bawo. Yathi ndicela nje inkosi okwakwehlihlanto. Ube nawo. Wavaleka umnqunya ngeentambo zesigcawu. Into ebonakala into yokuba uThixo ukhona ngamaxesha wonke. Yingxaki uthandaza. Khona umthandazo ekunyanzeleke ukuba zibe mfitshane. Khona umthandazo otsalayo. Thembela mama wayequka buyelela etempileni. Amen. Ecela abantwana. Kwenzeka into yokuba iinyanga ezilithoba bawo ekuqetempileni. Wawuphendula uYesu umthandazo wakhe ngelanga lokugqibela. Lo kaDaniyeli ngokuwelanga. Uthi umbhalo namhlanje ndaba nawe eparadesi kabawo. Makabe nathi. Ingqanga neentsiba zayo. Andinibulisi. Alright. Umsebenzi endinawo ngokokungqina. Thetha le nto ibonleyo uba usiyana. Ogqiba usuke. Wam umsebenzi lowo. Akufunekanga ke uthethe into eninzi ngoba istatement sakho siza kuthini. Makabe nathi uthini. Ndamva umntakaJohn uthi kwanamhlanje ndiyakuba nawe eparadisi. Kusemveni kwengxoxo namadoda amabini bawusiyana. Ithi le ndoda ukuba unguYesu sisindise. Engakaphenduli uYesu ithenye indoda amoyiki na uYesu. Makabe nathi uThixo. Thina silapha ngenxa yamatyala ethu. NguThixo owacekiswa loba usikho. Lo sithetha ngaye namhlanje. Hayi man, hayi man batshana. UThixo wabacekiswa ntakaJojo. Kule Thixo waDavide lo sithetha ngaye awusikho. Wathi uDavide ebesahlali ngasemva nathi makaphinyele esigusheni. Kulaa Thixo lo waba bantu bangajongelwanga ntweni. Uthixo akuhlali nithi bangabizwa bona. Makabe nathi uThixo. Sithetha ngoThixo njani? Uthi kodwa kwanamhlanje ndakuba nawe eparadesi. Makabe nathi uThixo. Ndifuna ukuthi noba ingcwaba ojongene nalo Hayi. mntakaJisha. Hayi. Noba ingcwaba ojongene nalo bawuliziya ubuzibu balo lingakana kodwa uthi lo Yesu xa jika ilanga lanamhla uthi kwanamhlanje ndoba nawe eparadesi. Andiyazi noba niyandiva. Umsebenzi ke wobungqina uyingxaki jiya. Awu Nkosi yam. Ngoku funeka umane uzilimitha makabe nathi uThixo. Kodwa kwanamhlanje boba akuba nawe eparadesi. Bawumthambele. Kwanamhlanje uThixo wabacekiswa, uThixo wabacekiswa. Athi la madoda, thina silapha ngenxa yamatyala wethu. Thina sifunwanga ngabantu. Makabe nathi uThixo, abantu thina abasifuna ngenxa yezenzo zethu. Makabe nathi uThixo. Kodwa wathi uYesu ongalibazisi madinga, wathi kwanamhlanje, wathi bekamangali kwanamhlanje, ndifuna ukuthi xa sigoduka, ndifuna ukuthi xa sizogoduka, imeko ejongene nayo ayaziwa ngubani, kodwa kwanamhlanje ndiyakuba nawe eparadesi. Enkosi mama.